Riwayat Orang Kudus 25 Februari, Santa Walburga Abbas. Walburga lahir pada tahun 710 di Devonshire, Inggris. Saudari Santo Winebold dan Willibald ini masih mempunyai hubungan keluarga dengan Santo Bonifacius yang dikenal sebagai Rasul bangsa Jerman. Ketika berumur 11 tahun, Walburga dididik di biara Benediktin di Wimborne, di Dorsetshire, Inggris. Kemudian, dia diterima sebagai anggota dari biara itu. Ia tetap tinggal di biara Wimborne sampai tahun 748 sambil membantu Santo Bonifacius mendirikan biara-biara di beberapa daerah Jerman yang baru dikristenkan. Kemudian ia pergi ke Jerman dan menjadi abbas untuk para biarawati yang mendiami biara Benediktin di Heidenheim yang didirikan oleh saudaranya, Santo Winebold. Sesudah Winebold meninggal dunia pada tahun 671, Walburga menjadi abbas untuk seluruh biara yang ada di Jerman. Ia melayani biara-biara ini hingga kematiannya pada tahun 779 di Heidenheim, Jerman. Sejak abad ke-9, nama Walburga terkenal luas di kalangan umat Jerman karena semacam minyak pengobatan penyakit yang mengalir dari batu padas di bawah tempat duduknya di Gereja Salib Suci Eichstätt, Jerman. Minyak ini dipercaya dapat menyembuhkan berbagai penyakit.